पुंसीसे कमाई तौदोइनो का हाबिदो यामना अवाबा अमदि ओइगी ngasisu manaba khunai ekhoigi marakta leitri wahi khaktamak ngairi ekhoisu miyoiba ama oina manaba khunai manaba mityeng amada hingba pami nupi oibi singna aina tawba ngamloi haiba wakhalon thadoklasi nupi khudingmak masagi kholau leijai masana masagi punsi khongchat semjaba ngamlibani Sel na panggal oizarabasu nupi yaudana chawkhat khongthang tangdu leitaba khunai ohenba ngamloi International Women's Day na lakpada akiba ninghanaba leitana khunai gi minok maisa akhang kan na mayok nasi